Huriata na halonga di bagasan Yesus Kristus sahak mahita di minggu sadarion ima uzuk tau parhuriaun laos di padomu huriata ima di pardingotan di akana moding. Hatan itu hatta ujahat di minggu ta sadarion ima siap buku ni panurirang Daniel bidupitu mamukamai sian ayat sia sahak rodi 10 opat tapayutihut ma di bagasan rohatta ganuk. Sai hu panok noti doi paima di pajongjong akka bangsa jala hudul tusi ibana naso suda arina. Ia pakaianna sasakdo songon itak jala obuk ni uluna songon hapas na binusur. Ia habangsana songon jilam-jilam ni api jala akka rodana songon api na marnala-nala. Ruar dosada sungai api jalama baur sian adopanna maribu-ribu akana marsoba tu ibana jala marloksa-losa tidang dijolona marhala dui dungi tarpasang maluluan jala tarbuka akka buku. Jadi saihu panok noti magumudang alani suara ni akka hata na jukat akka na hinatahon ni taduki saihu berengi paima tarbunuh binatangi, jala pidom pamatangna, jala di pasahat asa purunon tu api. Jala terrapas suhut pareta sian binatang akka na tinggali, ainunga dibuhul tiki doh jom ni ajal nasida. Dungi huida muse di bagasan akka pangukapo borngin, gabi idama, rosa halak marhite-hite obud di langiti, songon anak ni jolma jala sahat ibana tu ibana naso suda arina jala tarbuan ibana tu jolona jala di basa-basahom matu ibana pamaret taun dohot hamuliau dohot harajaun jala saluhut bangso hom dohot halak parpakuling maragam-ragam marsoba tu ibana rudi saliling-liling na do pamaret taun naso tupa musat sian ibana harajaun na pe naso tupa pe sado ido nang sahatna. Huriata di usuk tau parhuriaun di parningota di akana moding damang dainang di topik rodi saling liling na do pamaret taun. Kekuasaan dan kerajaan Allah tidak akan lenyap. Adong dora padohan songon nang tamulay na kaning di acara ta akka amanginang imajujut tabigi di ganuk minggu ujung ni tau parhuriaon sada padohan sian hata latin ima memento muri na marlapatan ingot ma ari hamamatem padohan memento muri patorakon ia hanguluan ni hita jolma di portibion parsato kina do holat sangobas do hita di tonga-tonga ni portibion na ikon marujung dohita siat tonga-tonga ni parnguluon di hasianganon ima asata pahusor-husor di minggu suk tau parhuriao di partikian sinuaingon asabu hahita akana porsia marna punahon bohado parnida atta tartuju tu sada padang si tujuan ima Yesus Kristus tu hatai asa di surga hasonanga do inganan dihita tusido inganata jala warga kerajaan surgawi asa damang dainang asa minggu juk tau parhuriaon paingotok kita bohado tutudong ata naung jumulo borhat naung jumulo moding madapoto debata di surga alani di pasahat tuhita molope di pajahan ak kaningan nang akaguar-guar ni akadongata akanang jumulo moding dang naparigat-rigat bulung gaul laos paingot-ingot hinalukun parukar-rukar sidangolon alay paingotok kita do nasida pe nang jumulo modingi hiado nasida mangulu nang di tonga-tonga ni nang portibion nuaing nunga marujung ngulu nasida atong mulak matodi tu
na punasa. Mulak magabi orbuk ido takas ikon suan uhirdo akamang di Parjamita 12 ayat 7 madok pengkobah 12 ayat 7. Jalan mulak orbuki itu tano pabuatan nahian alai anggoto di mulak tu debata na punahian dan debu kembali menjadi tanah seperti semula dan roh kembali kepada Allah yang mengaruniakannya. Atong ido hapor siota dan adong be hadomuan ni akka na mangulu dohot na mate yung namar sirang disi. Atong di pos ni rohatta na makirim tu nabi Nuhul ni debata ido nakangita dehon say masipay dado akana porsia dung sahak belakana tuhaso nangani. Atong di damang dainang idora tapadenggang ngulu ni hapor siauta. Nakanigno nga tadok dangadong bihadumuan ni namoding dohot na mangulu jalamulak orbuki tutano jalamulak todi tu napunasa. Kenapa lagi si amang iko bayno mutas tupiti ikon bayno murupi akka sigaret minyak urapan apaan sih dia dohi ati akamang aduh kemulak kita adong musina na viral ibain musi akka sira tu namoding ay nabe harunang ngulu ni hapor siyaw te ati akamang inang ay naso Kristi dohita ngapor siya hita mulak matodi tuna punasa. Apalagi amang tidak adong bihadumuan ni namangulu dohot namati. Buasa dope makatahatay huwabang. Inang tuak ka na moding. Tangyako kami among inong. Bagaimana lagi yang meninggal mau mendoakan yang hidup. Sudah selesai amang inang. Buasa dope hunomui. Salpu masalahku among inong. Aduh, buasa ditiking ulu na dangileko nang salpu ni roha. Kenapa tidak minta maaf? Kenapa setelah meninggal minta maaf? Memangnya didengari itu amang inang. Memangnya mau. Nasidok nama taido, padok dok madisi. Nasu idok dosong ni. Padok dok masih tiking uluku. Soy haho mengaku salah tu sohi nama naso idok do tu hita idok songoni olora ini bahadu olora hita songoni ati. Jadi di sima akamang molo jarapi adong muse hita mate ngabas sigaret tu udian bereng manai ay ngamarisa biopungmu inda hapi melus-lus dukal alugo idok ma jadi gatu dia do idok Rolo pera pangarto buha olo bisa badung song ya kamanginang molo jiarah roba naturas na di bona pesugit da amang di sianu buat dah hasloman ni amangmu ima figur ina musemat tong roma hita sa pangarto buha runaeng bonok kudo figuron iko dohonot tarwat tong. Memang mama percaya bapak itu sudah ke surga terodo anggo inatau terodok kedoi porsia dua mamang, porsia dua ina atau mulu porsia do damang inong nang tuban wagijang buah dope baino bahasa baino akka sigaret dope bahasa dope baino akka hasolo masih panganon buah dope baino akka sigaret lau marisap akka namoding adong musedo ditasi ala pertiga-tiga nak taong ibaik kepengna romuse ibain nang asa durung-durung nanong. Ngalipi behita. Jadi tabay muse Bibel, Alkitab. Hapi tiking uluna so hari jahat Bibel. Hapi dung moding tabay tu rumah-rumah na ay nama do si piga do hita. Akka manginang ati. Kenapa sih? Hapi itu mga Bibelin nulong moldor hatta tu akka na nakurangan. Nah, jama bibiludah di homaun tading-tading ni opung mohon dang nita rupane. Jadi di situ pemahaman yang salah bagi kita amang inang
bagaimana kekristenan kita itu di tengah-tengah suasana di era 4.0 sekarang neng masuk nama kita tu era abad ke-22 hon ai songoni dope ngulu hapor siaon di halak Kristen HKBP apa yang mau dicelahi ta taduk ma gimana itu enak itu na viral lah teh kenapa sih ngai pai ngot paditai ngai pa ngot jumulu parhala doyate ikon iso lursonon nami do ndak salah kita mangatusi akka manginangate ngai pai ngot buah sarwa ai masai mara do rohita tu portibio bangula pe dah dong buah nota alani do di Rom 10 Asia hidup baina mate Kristus dalam mula mengulu asai bana Tuhan yang akan mate nang akan mengulu jaminan amanginang sudah buah sebeno mutas buah ada sigaret buah ada beno muak kasira dot akalan nungna dijamin Tuhan ta Yesus Tuhan ni nama ngulu dohot namate tabunaihi tahanak Kristek kabe jaminan ngulu di surgo ngadi parade Tuhata dihita tung joha matian di dia hamonangami joha matian di dia sorobi di sada Korintus 5 ayat 55 adong dope hamonangan ni hamatian adong dope sorop di hamatian dan adong biama nunga ditaluhon Tuhata Yesus Kristus marhiti hamatianna dohot di hahihion na balgai di tonga-tonga ni nang hapor siauta atong nunga tutoru di huaso ni Tuhan hamatiani dang margugo be hamatiani maniupi nang nguluta jala dang mabiar behita mangadupi hamatiani atong takas di barhon nang si Paulus dora songon borong-borong nakana poso kumbang buhar tehe manggui do ibadah ngolong ngai buat sorok na daang be. Tuhan sudah cabut itu. Tidak ada lagi kuasa kematian nunggai buat Tuhan tabe sorok nai atong arpe ganggu kita. Mebiar kita song na daw nakaningan sa tabi jabon ba. Padungo pe hubigir pe sa tabi jabon ay nomor 2 do. Ay do hono do pe. Di tonga-tonga ni ngulu ni hapor siota ganggu dope hita di bagasan hapur siota molo tataringoti namoding alanido di sada Timotius onom ayat pitu ay dangadong tarbuako Tuhan sianganon jala dangadong tarbuako akka lalahuruar sebab kita tidak membawa sesuatu apa ke dalam dunia dan kita pun tidak membawa apa-apa keluar dangadong natabuan akka amang inang. So, salib peti, ambulans, jabu na baga kipe, tatadik ko doi. Hamorau nipe, tatadik ko doi. Naparpuri mabuan ambulans do. Tu parbadan selain itu tidak ada. Dang bui mobil na jagoi lau mabuah kita. Tu parbadan atong hurian itu hata ido taida nyandok ni nang hata itu hata tu pangukapon ni panuriang Daniel di bering ibana so dia do nang namasa di tonga-tonga ni ngulu ni hajol maon di hasianganon di pangukapon na tuibana na siya tuhata tunipina masa madidok nakaningan akka binatang molo di sada siya turpuk sada ayat sada satu walu ditaringoti akka binatang ima namarhuaso babiat gopul dohot akka singa di tonga-tonga ni namasa di tonga-tonga ni hamaolon di turpukon alani maggobaron ima situasi harajaon na sangat sengit dia kaharajaon na marlomo-lomo di tonga-tonga ni nanguluna. Taida dohado panurangon ni panurirang Daniel di Tikion ima nakaning namasa di tonga-tonga ni Babel di tonga-tonga ni akka hamaolon na niadupan ni ibana akka babiat akka gupul dohot nang
Sudi pahapahanan na sangat keji yang bertaring gigi. Ima na pabotohon tuaka harajaon di opat di portibi di hati-hai. Ima na kaning tu Babil, tu Media, tu Persia, dohot Alexander Agung. Atong merjaya na sida ditikina di tahun na alain adong dopi. Mula menurut peta Babil, Irak sekarang, Media, Iran sekarang sudah negara Bapak Ibu. Dan adong be nang harajauna di Alexander Agung pe di keagungan ni Romawi tidak ada lagi di tengah-tengah kekuasaan nama dok di opat pahapahanan akan binatang yang menasihatkan bahwa tanduk dan tanduk-tanduk binatang yang berempat itu ada keterbatasan, ada limit batas di nasida harajaunipe nang adongdo batas limit waktuna nama doktu hita akamang nahot holan harajaun ni debata bi bagasan Yesus Kristus doi atong saluhutna pesan semua akan tiada, akan fana. Harajaun ni debatado nahot rudi saliling ni liling na atok tusido hita dibuan akamang inang diturpukon didok na kaningan yang berambut putih. Napataridaho dia sapultului ima tuhat Yesus Kristus nama buhul tiki do jom dihita asa boha molonungaro tuhat Yesus Kristus nakaning parobut nabotari yang punya jubah putih Bapak Ibu ngaradihita dohonon ni atis dupi andongan. Siapa sih di mana Tuhan itu? Apakah ada Tuhan itu? Dohonon na dopei di ngolutao di ngoluna molonungaronan nong di gobaru tirpukon di obuk namar botar di jubah putih yang kita katakan bagaimana sudah siap sediakah kita Bapak Ibu dalam kehidupan kita sebagai umat Tuhan atong tak terapas be nang harajaon mulupen waeng taboto akamanginang bodo masa kita mungkin kita sebagai orang Kristen di gereja mula-mula juga sudah bagaimana dengan keluh kesah mereka, dengan penganiayaan, dengan dikorbankan nyawa mereka dan bertaruh nyawa, dan ada juga yang murtad karena tidak bertahan karena nama Kristus diperhadapkan kepada dia. Atong bui masa do dia kada julu di paralonisa tuwaing di hamaulota songon huria songon halak Kriste kita nama yuton Kristus nang partinggangan do goarni Kristusi tu toropan jolma las idona tadupi song kita di Jawa Barat boha kabanginang maul nai perizinan maul nai mabain huria mabaul nai laho pajongjong huria adong perda di tonga-tonga ni nang daerah dang bui menara buasa atu si mulodok menara agang budisi dang kulala alai ima perda ni tempat nabi nahin ni pamaret tata adong na hurang molo si menara natibu adong nasida molo tibo menara nasida adong na canggung pikiranmu amanginang mamulu sosiani manang mardala siani daong alai buasa adong di tonga-tonga ni bangsoon budui alani nang hajong-jongata songon halak Kristen mungkin sudah sebenarnya dipromosikan jabatan itu tetapi karena berlabelkan Kristus tunggu dulu dan buidopi. Tapi sebenarnya di ilmu, di pengetahuan, doh di habuyan sudah mencapai puncak di karir. Alai tunggu dulu. Boha sabar duhita di siamanginang. Manang dohnot tama, manang naposo. Rugi saya menjadi orang Kristen ketika saya diperhadapkan yang demikian di tengah-tengah kehidupan saya.
Di sodonoaing hita halak Kristen manahan sa rudi nang ujungna di tonga-tonga ni ngulu ni hapur siota akka manginang rudi saling niling na do pamaret taon na kekuasaan dan kerajaan Allah tidak akan lenyap na kaning na tago barhon igo barhon akan namartaduk akka papahanan nasogiri ada limit batas waktu mereka ipiamang inang adong do batas limit waktu ni salhutna akka rajaon dohot akka hagugo dia pe buido pesan ditikina alai anggo harajaon ni dibata dang pesan ni nahot doi rudi saliling nililing na berkuasa dan selama lamanya kerajaan Allah atong ido akamang inang paingotok kita di tengah-tengah ni nanggulu tahun asa margugo hita, di tengah-tengah ni nguluta di hasyanganon, di tengah-tengah ni pakapur siota di bagasan Kristus. Yesus tuhatai atong di akhir tahun gereja. Kemanakah dan di manakah sekarang orang-orang yang kita kasihi yang telah meninggal? Jawabannya tadi sudah di Khotbah 12 ayat 7 akamanginang atong dang luluat tabi mengajarkan tentang terjadinya periode sejarah keberadaan terakhir sebelum memasuki masa surgawi. Tuhan datang kedua kalinya. Maradi Mahita disi diajak merenung bagaimana perjalanan kehidupan kita di hadapan Tuhan sampai detik ini, sampai tahun akhir gereja pada saat ini. Atong yakadusa inamara salponota asa masuk kita tu peradaban di hadapan tahta Allah di pengadilan nantinya kita ikut dan terbuat kita tu bagasan api naroko alai tu surgo hasonanganido hita dilas nirohata di bagasan buluta atong dang luput siat sudi pangatoyo pamotuan ni debata tu pengadilan yang terakhir. Tetapi bagaimana dengan yang kita miliki amanginang hapur siota di sido nang buanota gugutta dohot lasni rohata atong idonoaing pinasa tu hita jolo adong sada rupani barita mardunga puda adok sahalak nanaing manuhor tano macai bidang dungi di patuduho partano omma tu nanaing manuhor tano siga di sonnaon sedia gudang dobui tu horokku tano on ba lomomma tolak ni gogomma sekuat tenagamulah lapatanna ala bidak tanon ikon merdala doho di tanoon dengan perjanjian dari titik ini ke titik ini juga kamu akan datang nanti. Alani de syarat nakaningan dohot sebelum matahari terbenam. Alan itu di syarat adurak sobot mata nyari. Alan itu tekas dia lingi mana sudina. Lu jambe mana bah ngabui hualiang ibana. Satu 40 hektar. Bah adung dupitiki. Ai pukul 3 dupion. Dia lingi mana satu 50 hektar. Saya marlojong ibana, saya marlojongi. Dibayangkan bagaimana tanah yang akan saya beli dengan dikatakan yang punya tanah. Olah merlujung do bahasa tu titik nau ditotuhon alani dipaksahon dirina na merlujongi hosa ibana sa may bana tu perjanjian ni nga sa tu 50 hektar alai hosa may bana ngalma hosana mati ma boha suku-sukun adong do tahe dapot dia matai tano 40 hektar do 50 hektar yakama ada si 2 meter doho si 1 meter itu kang lujanay lao mga lului sudina di tonga-tonga ni nang nguluon. Jadi lapatan nas dak nasorkot alai tetapi bagaimana kita untuk
masa depan sebagai warga kerajaan surgawi. Nama notong dohara jauh ni di bata, rudi saliling nililingna. Pahok mangunu ni hapur siamu amang inang disi, nunga di paradi tuhata inganan nasonang, atong dang ganggu dang mabir behita, nunga ni jami tuhata Yesus Kristus, na punang ngulu dohot hangu doton, hara jauh banu agijang surgo hasonangan, nunga di paradi atong hahubaso taima, marsidomos ma, hapur siauta makka pursiay, Yesus Kristus tuhatai. Amin martang yang mahita. Tuhan mau lihat